Cia kuv muab txiav tau, nws los nias rau ntawm no tag lawm. Nws los ntis hoob xab liaj ntawm no tag lawm ne yom. Peb tsis pom qab yuav mus tiv qhov nias rau no, nyob ntawm no no yom, koj nias rau hoob xub thawj no mas nws thiaj li, ib pliag mas nws thiaj thwm na, yog koj nias rau hoob no ces ib pliag nws pauv nws txawv lawm ne yom. Ces kuv sim muab ua li no saib puas laib. Li cas los nws yeej tseem nti yom. Ces nws tsis nti lawm ne yom. Kuv muab ua me me li no kom kho kom tau kab no rau na. Koj qab tib tiv rau ntawm no yom. Yog N5 tib yam nkaus na, koj rov qab los sau nias shift, nyaij kom lwm thauj kab ceb no, ap loo leb, cub nws los nti hoob koj niag xab liaj ntawm no tag lawm yom. Rov qab siv ib dua na. Pawj voog leb, pawj voog leb. Ces rov qab los, rov qab los koj nkag tiaj hoob saum no xwb thiab. Kuv muab nws ua kom me nws thiaj li tawm. Koj nkag rau na, nkag tib thiaum 93 ntawm no thiaj li tawm na, yog koj nkag rau thiaum 72 no ces ib pliag nws tsis thwj yam li qhov koj toob kas na. Nws yeej tawm ntag tiam sis nws tsis thwj yam li koj toob kas lawm yom. Rov qab nyaij kom thauj kab hub no, ha voog leb mas cub xwb. Tus txiv na, tshuav qhov me ntsis ntawm no yom, kuv siv qab sau nplog dua. Xya ces koj sau tias pho daib no yom. Pho daib xya. Pho daib. Ab voog ywg. Tus no yog pawj voog ywg yom. Sau tus no yog rau ces pav kas xwb yom. Pav kas. Pheej tsis nco qab pawj voog ywg li yom. Pawj voog ywg rau ne. Pawj voog ywg thiab ab voog ywg nco ntsoov ab thiab nco ntsoov muaj maim cub na yom. Ntawm no ces koj sau maim cub na. Maim cub. Qab siv phas xas kib dua yom. Siv ib dua. Sau kom los txog tsib ces tau yom. Ib. Pawj voog leb. Siv N na. N. N. Qab pawj voog leb dua na. Ces koj rov qab los tib rau hoob qhab ne luam ntawm no rov qab ua kom me nws thiaj li los nyob lawm ne. Nws los nyob yam no na, nej nco ntsoov tib rau tib hoob ntawm no los yog tib thiaum ntawm no xwb yom. Tib ntawm no yom. Rov qab ua kom loj nej pom. Shift thauj, thauj txiv na. Tsis yog no, nias shift. Phas xas laus no yom, tos kuv qhuav ua cas tsis tawm no yom. Phas xas kis, shift ces nyaij kuaj lwm thauj kab hab no, ab voog leb cub. Tej no ces mas los nkag rau peb phim no, kuv lub qhov ntawm no nws ib yam nws tsis daim peb phim no nws tsis tau tiv phas xas laus rau ne yom, ces kuv sau nyuaj nyuaj tsis tshua cwj zoo, yam sau nyuaj nyuaj ces kuv thiaj pawj daim peb phim xub qhaus ntawm no na yom, thiaj pauv los ua xiam sij hawm ntev tso na. Pawj voog ywg tsib ces yog kas xwb xwb yom. Kas, kas ces no ces ab voog ywg ces maim cub, ces koj cia li sau kiag hais tias koj pwj npaum yws, koj cia li sau kiag tias on no xwb sav yom. Cia li sau txog li no xwb sav yom, qhab nias txog plaub. Ces on mas yog tias koj xav sau kom online ces koj rov qab siv ib yam nkaus no yom. Tiam sis txog qhov no kuv laj laj sau ces kuv cia li sau li no rau nej, kom nej nkag siab yom. Sau tias online no. Cia li sau on no ces yeej paub yom. Ntawm no muaj ib tug qhab nias ob cum tawm yom, tiam sis mas kuv cia li sau no ces nej pab tib npab raws tib qhab tos tib yam nkaus no pais kom txog. Tiam sis no nej ua txog plaub ces nws yeej tawm lawm na, ces nej mam sau yam kuv tib npab no ces tawm tib yam nkaus yom, a rau na yom. Ces nej nco ntsoov a voos lej rau kom nws, a voos lej kom nws tawm tus voos lej dub dub na, kom nws tawm tus kawg nkaus tom no yom. Tus kawg nkaus tom no es nws tawm tus dub dub yom, tus no mas nej thiaj a tau tag na. Tus no tseem tsis tau tag yom, ob tug peb plaub tug, tshuav ib tug ntxiv thiab yom. Tawm tus kawg tus tom no, los tsuas ntxiv tag lawm sub yom. Tseem tsis tau tag na, yog tias tsis laib na. Ntawm no nws tsis tau muab end na yom, tsis tshuav qhov ntawm no na. Tshuav end ntxiv ntawm no na, puas tab kuv sau yuam kev lawm. Rov qab los kho dua end na. Pawj voos lej ntej, ib tag yog pawj voos lej, sau end rau na. Li no nws thiaj tag. Los a voos lej ntxiv saib nws puas tau tag. Sim seb puas tawm, tsis tawm ces tshuav, tim seb nws ho tshuav qhov twg ntxiv na. Cov lej ntawm no ntau dhau lawm ntawd. Ib tug xwb, ob tug. Tsis tawm thiab yom. Nws los poob rau qhov no yom, tej zaum qhov no yog qhov uas phib yom. Rub kom me zog seb. Tshuav ib tug mam cub rau ntawm no ne yom. Qhov no na tsis nco qab pom lawm. Yuav tsum sau mam cub rau ntawm no mas thiaj li, nws thiaj tawm na. Ok, sim seb puas tawm na. Yog tias tsis tawm ces tshuav cov maim ntawm no na yom. Kom puas tab tsis tawm los peb ua tshuav ib tug maim cub thiab, xus mus kuv rov qab a mus le dua. Ib tug, thaum twg nws tawm tus maim voos le dub dub mas thiaj tag na. Ob tug, peb tug, plaub tug, tag lawm yom, tus dub dub no yom. Ces peb los nias rau qhov enter yom, ces nws tawm los li no na. Tus qhab nias cuaj cub, Peb saum no nce pais ces yuav tsum yog hais tias yeej laim no yom. Ces nej nco ntsoov na, los tiv rau qhov dub dub ntawm no yom. Tiv rau qhov dub dub no ces nej rub nqis rau no ces nws yeej tau tag nrho no yom. Tas li no na ces 7.2 nce pais yog pho daib xwb yom. 8 ces keej yom. 6.6 ces yog kas pas kas xwb yom. 5.7, 5.9 no ces tsis tau txog 6 ces yeej tsis tau laib pas kas li thiab yom. Yog 5 ces kas kas, no ces on yom, no ces online yom. Ces kab no ces los khiv laij cab lam dab thij yom, lam dab thij no yom. Ces nej los sau xwb thiab, kab no mas yog siv tes sau thiab. Nej siv tus xuj rank no yom, siv rank na, R A N K no yom. Ces pawj voos leb, ces nej los tib rau kab khab niam xab liaj ntawm no tib yam nkaus yom. Tib rau ntawm no ne yom. Ces mais cub, ces rov qab los tib rau ntawm no yom, mais cub no mas yog tus hoob xab phob ntawm no yom. Ces los rub tag nrho yam li no, nias sab laug yom. Ces rub kom nws tau tawm tag nrho ces nej nco ntsoov los kab los tib rau no nruab nrab no na ces nias shift thiab nias tus lej plaub, tus lej dollar no yom. Lawv mam qhuas hais tias kaw xauv kab ces rau kom nws txhob dhia tawm xav yom. Xauv kab ces rau ob tug no tab sis yom, N5 txog ntawm N12 na. Ces rov qab nias shift nias tus lej plaub, tus lej dollar no yom. Ib txhia qho mas, cov qho tab taub mas tej zaum tus hua nuj dollar no mas tej zaum nws nyob txawv lwm qhov yom, cov qho mws thwm ces tej zaum nws yuav nyob tib qho ntawm tus lej plaub xwb yom. Ces los txog qhov no ces nej nias shift voos leb rau na, ces enter. Tus saum no nws tau thib ib, nws tau khab niam cuaj cuv tawm no yom. Tsis yog tias cov lej ntawm no nws yuav tawm lej ib lej ob lej peb mus. Yog tus twg khab niam siab dua ntais ces tus ntawd yog tus lej ib ua ntej xwb os. Lam dab thij no yom, kuv mam li rub nqis rau no, rau no nej pom na. Ntawm no mas yus sau, koj cia li tib teg sau, ho ntawm no koj tom no mas koj tau khiv laib na. Xws li tus laib thib ob ntawm no nws yog lej ob yom, laib thib peb ntawm no kuj yog lej peb, kuj yog thib peb tib yam nkaus yom. Raws lam dab tsawv na. Tiam sis cov khab niam ntawm no los nws twb raws lam dab thiab na yom. 5.9, nws raws cov khab niam ntawm no, nws tsis yog tias koj cia li sau tus lej ib koj copy cia li tawm, koj yuav tsum tau khiv laij na. Xws mus tias muab tus cuaj no pauv rau hauv qab lawm ces nws tawm txawv na, kuv pauv tus lej cuaj no rau qab xwb los yog ne. Pauv tus lej cuaj no ces nws nce raws li no na. Nws tsis yog hais tias koj lam sau lej li no. Kuv muab xus mus ntawm tus ntawm no yog kuv muab kho cov khab niam rau kom nej ua kom nej xwb los yog nej nkag siab xwb yom. Kuv muab ib tug khab niam no ua tau ob xwb, kom tus khab niam no pauv seb nws puas pauv, 61 yom. No tau, muab lwm tawm muab tus khab niam ua ob thiab xwb. Tus ntej no lwm tawm ob thiab xwb, ua kom nws tawm tus lej thib ne. Nws tawm li no na, yog nws raws cov khab niam xab liaj ntawm no 4.7 na yom, ces nws twb tau thib rau, nws thib peb ces yog 5.9 na yom. Nws zoo li no na, nws tsis raws cov lej tom no, tom puas tab nws raws los cov khab niam ntawm no sib raws tib yam nkaus ne yom.